Grahamstown kwaqaliswa kwakhiwa izindlu kangekusasa nje nangisasa nje kukhona i-buildings ekuthiwa zii-barracks apha eRhodes University. Uyayazi i-barracks bayintoni? Kulapho kuhlala amajoni khona. Barracks, B-A-R-R-A. Nayazi, thank you. Kulapho kuhlala khona amajoni. So uyawuthi umamela ngerhini eyi uzawubona kusemfazweni uba izo barracks iyawuba colonial so and so, iyawuba i-fort phezulu phaya kule ndawo bathi kusemonument, iyawuba yinkani ubona ngaphandle iMakhanda le isesisiqithi semfazwe. Kweli cala laselwandle ngamandlane, kodwa xa ungena ngaphakathi uqhuba ngamaKhoi and San edibene namanqeka. Zonke ezo zinto sisizukulwana sikaPhalo. Aze athi ke abantu abathethayo bathi bantwana bendlu kaPhalo. Xa usithiwa ke ningabantwana bendlu kaPhalo ubhekiswa kuyo, ibe zizindlu ngezindlu, ibe ngamagcaleka ngapha ngaphesheya kwenciba, ibe ngamarharhabe kweli cala, ize phantsi kwamarharhabe ibe ungqika, ize uNdlambe angabi kongaphansi kongqika. This is a bit confusing kuba uNdlambe uyisemncinci kaNgqika, akanaba ngaphansi kongqika, kodwa ke ahleli ixesha elinye balwa bodwa baqabane bodwa ngamanye amaxesha bancedisane ukugxotha umthakathi. So ngalapha ziba 1812 uNdlambe, imikhosi kaNdlambe ikhokhelwe ngumdushane unyana omkhulu kaNdlambe. Eluxelela uba imfazwe zaziliwa ngoonyana bakomkhulu bengathunyelwa oonyana babanye abantu. Uyabona ngoku krobe ngapha ngaphakathi uthunyelwa oonyana babanye abantu bayolwa, ababonyana awubazi abaphini. Ungabe ubuzwa unyana wakho uphi? Hayi, yazi ke ngoku itola labomkhulu yanguMakhanda. Yazi itola labomkhulu yanguMakhanda. Siyadibana ke ngoku kwelo bani? Niyakwazi ukuchazela izihlobo zenu uba uMakhanda uthetha uthini? Niyakwazi ukuchazela abazukulwana benu uba uMakhanda uthetha uthini? Fine. Sebeni. Into baleke kufuneka uzazi into yoba ezi zinto zisuka phi na. Fana abazali bayabona kodwa mna andiboni.